vita. Ma cosa te ga fato? No poso. Speta, ma varda, che roba xe che roba là? Ma sarà uno de chei trabicui che ga asà el Pope Pastreo co i ga fato el lavoro? No, no, no xe mia na roba da mureri questa. Tasi, Fabea, che no te capisi gnente. Varda ben. Ara che a xe na webcam. Na webcam? Cosa? Na webcam. Ah, capìo. E sarà che robe che fa chei pampe de Tuta na Capea. Tuta? Ciò, ma ghe xe anca sto ano Tuta na Capea? Certo, è il 28 di luglio, sotto il capannone della festa del pomidoro. Grasie, Menotta, che te me lo ghe dito. Prego. Ma manca poco. Eh sì, manca poco. E deso, se te permeti, go anca da ndar tore el macinato, sì, quindi ve saludo. Seto cosa? Mi vo za torme el posto parché go paura de stare in pie, se no. Brava, ndemo, dai, che ndemo. Ciao, webcam.